Nyob zoo na, yuav coj nej mus saib ib tug niam tsev uas nws muaj mob ntau yam na yom. Ces hnub no nws kuj los nrog peb siv tus pob tshuaj ntawm no nws kuj pab tau nws zoo. Tus niam tsev no ces nws muaj ib tug mob kuj txaus ntshai kawg na, muaj mob ntau yam sib xyaw thiab nws tus roj ntsha tsis paub tias yog muaj kab noj lossis yog li cas nws thaum ntej ces nws yuav los yuav tus kuab tshuaj no siv, nws tsev neeg yeej tsis pub nws los siv thiab, xav tias tej tshuaj no ces tsis zoo no ces lawv yeej tsis pub, tab sis nws tuaj yeem mus qiv mus txais los yuav tshuaj siv ces thib no nws kuj siv tau tshuaj pab tau nws zoo lawm na. Peb noog nws tham. Cov viv ncaus, tus tshuaj no ces zoo tiag tiag li os, tus txhua leej txhua tus hais tias zoo no kuj zoo tiag tiag. Kuv es kuv twb 2020 kuv twb mus qaum teb mus nrhiav tshuaj haus tas twb tsis zoo, kuv thauj tau ib npos tais los haus tas tsis zoo. Peb ntawm no ces khaws khaws txiv hmab txiv ntoo, khaws txiv diaj muag tas kuv rov qab dam tau ib caum tsib hauv Facebook los haus tas twb tsis zoo hab. Ces kuv hnov kiag tus tshuaj no ces wb txawm tias ua li ces kuv yuav coj los haus no ces wb niag thaub cem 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 kuv ces kuv kuam ze mus nrwb kuv nyiaj los yuav, kuv twb tsis rho ib hauj ib tshwm hauv lub tsev los yuav ces cem cem kuv ces kuv nqis peev mus yuav tau tsib pob los haus tas kuv nug kuv tus mob twb ntaug kuv nyob tau kuv mloog tau lawm. Kuv txawm hais kuv nrhiav tshuaj ntsuab qhov txhua chaw haus tas, qab teb qaum teb kuv nrhiav tshuaj haus tas twb tsis chwv kuv tus mob, tiam sis mas kuv los haus tus no es pab tau kuv tus mob zoo os. Hnub tsis tau ces kuv thiaj rov qab mus txais nyiaj. Kuv ib yam kuv mob zoo li no na, kuv mob rau kuv tej caj npab tej ko, ib yam tus dab tsi cuag nkaus tus dab tsi ib thom ib thom kuv cov nqaij ces kuv dim ces paim paim zoo li no, dim nws paim paim. Kuv mob li no hab kuv tseem mob kuv lub raum thiab hab tseem mob ncauj plab thiab mob ntau yam ntau tsav twb pab tau kuv. Yog koj mob laus ua luaj ntu lawm. Kuv twb yuav tsib pob, kuv rau kuv npe mas yuav tsib pob, kuv twb haus tas ces kuv nug nyuam qhuav nyob tau ntsis kuv ua tau hauj lwm kuv tsis tshua hnov qhov nkees nkees. Tas kuv rov qab rau kuv tus tub npe, nag hmo kuv nyuam qhuav rov qab txais tau cov uas kuv rau kuv tus tub npe mus yuav tsib pob, koj rov qab los yog haus tas cov no kuv twb haus lawm 10 pob lawm. Es tsis yog, es muaj tej tus na tsis tau paub kuv cov mob es kuv tso ib yam cov uas sib noog ces kuv tso rau nws saib yog kuv mob zoo no. Zoo sab plaws li na, leej twg muaj mob ces tsis txhob ua siab deb na. Peb tug kuab tshuaj Multi Zub ces zoo tiag tiag na.